Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Nah, hari ini tuh saya akan memberikan tutor obat batuk dari jeruk nipis dan madu. Oke, bahan yang digunakan tuh cukup mudah ya guys. Jeruk nipis, madu, dan air hangat. Jeruk nipis ini tuh mengandung antimikroba sehingga mikroba-mikroba yang ada di tenggorokan kita itu akan mati. Sedangkan madu memiliki kandungan antibakteri. Oke, langsung saja kita ke tahap. Nah, pertama itu kita iris jeruk nipis menjadi dua bagian seperti ini, tapi ini tinggal satu. Kemudian taruh sini ya guys. Peras. Untuk yang pemula itu jangan terlalu banyak ininya ya, airnya ya, karena kita tergantung selera juga. Nah, ini udah cukup. Kemudian ini air hangat secukupnya, masukkan. Oke, kemudian tambahkan madu. Nah, setelah itu aduk sampai rata. Ini guys, nah selain jeruk nipis itu mengandung antimikroba, jeruk nipis itu mengandung vitamin C juga yang baik untuk daya tahan tubuh kita. Oke, salam sehat ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.